Ayay, hi! It's another bird. Plakda! Ay ko, plakda to. Look, aray ko. Look. Tignan niyo po siya. Ganyan po siya mag-ano. Dito, dito. Look. Ay. Dito. Paan niya, Oo. Kanyang paa. Ouch. Aray ko. Wait. Sinabi yung paa mo, ha? Dapat kasi, aray ko. No. Oo. Ulit, Oy. Ayan. Oy. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yeah. Dapat sa'yo, i-bandage. Para nakatikom yung mga hita mo. Ito, okay. Yellow, black. Kanina yellow and green. No. Stay. Please don't bite. Look at my birdie. Oh. Pupursige siya talaga maglakad. Pansin nyo guys, yung dalawang paa niya. Naka-arms o naka-arms sideward. Balik na ikaw dun sa ano mo. Bye guys! Bye na ikaw. Bye guys!